Ilipin mo na akong sumama! Ilipin mo na akong sumama! Korea. Grabe. Naka 2 times yung galikot kape. Ano nang brand mong kape? Brown. Wow, ayos ng kape. Galing na idol niyo, Tio. Kopi ko brown. Gago! Kumot ng hulog, no? Isuryo ka po. Pahon eh. Ulan. Ano nga. Isuryo ka pa. Gago! Banda. Ulan chicken. Oh. Oo. Si ano to, si Idol. Idol ano? Dimple, musiko ano? Ano mo ganito ay? Kumain mo. Tinibike na kapon eh. Taga ano? Chicken. Antiki. Ayun, nagkakape. Kape. Sa libuhan at kape. Zero. Ay, paano yun? Sino ka? Paano ka rin? Titiyan mo sa dusiyaw. Ayun, Ronay, sa Domingo ganito si. Si Mark? Yes, si Mark. Yes, si Francis. Sino pa? Yes, si Junre. Oh. Pilang kape rin ni Muran? Ngayon, Bo. Grabe. Naka 2 times yung galikot kape. Kopi ko brown. Ay, hintiyan ka ho. Hindi, hindi, kinuha mo ka. Nagkakape, Big. Yo! Morning! Ay, what's kape? What's kape? May booking ka ba? Awagin. Just- Ay, waman. Just Dodoy Dodoy, wag kita Dodoy. Kalbo. Ito, mingita ko. Skinhead. Skinhead. Ikaw. Yeah, skinhead. Dali ka wa. Dali ka Jo, nanda Jo. Ginapulihan kiti mo nanday. Hindi niyo pulis Jo. Yawa ka, magapak lang. Kaya mo pa ko. Nabantayan nyo ha. Nol. Pusa ko mahal pa man niya. Mahal na glass na, basag na na eh. Sinta. Ray-Ban pa biran, tatak. Patay mo to, dati mo patay. Oh, may lansang pa biyo. Gars. No. Happy. Pilit lang ako. Ay, papapulo. Di ka adot, ano no, lansang. Tapakan mo la. Ano? Tirador. Tirador. Abong tirador. Gaunat lang. Hey, guys, pwede na i-live yung. Guys, pwede na i-live yung. Kinsi. Maybe kinsi. May dunibigin siya ano? Guys, pwede na i-live. Just may dunibigin. Tayan ano? Tayan? Agdi, I love you one. Gago! Turun, bibiyakin. Iwan mo na yan! Iwan mo na yan!
Ribo ma. Hibong ka mo to. Oh, meron. Harry Potter. Harry Potter. Ay, Harry Potter. Harry Potter. Slash. Oh, sige, sige. Oh. Nag-aawa ko. Oh! Oh shit! Oh shit! Saan? Lifetime na Bisan lifetime lang. Yaw man ako suwangon. Pero nagbalik yung ano, Korean Busan Airlines. Korean yan ito, newa matsuot. Basi nag-iwan to diyaw. Naglapag man lang imaw. Naglapag. Ano? Oh shit! Oh shit! Surprise, motherfucker! Korea? Korea? Anak Korea, gar. International lang ang aeroplano sa Kalibo. Puro di ka makasama sa ulo ko. Puro man doon na yan, no? Lay-lay mo na akong sumama! Lay-lay mo na akong sumama! No. Si Pao, no. Bicho. Bicho, alin ko na. Daw sumbing lintigan. Gago! Yeah. Kalipot Dos.